Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Pawle apostole, narzędzie wybrane zbawienia narodów poza Izraelem, Jezus Cię nawrócił, gdy chciałeś wyniszczyć pokornych wyznawców Jego Ewangelii. Chrystus był Twym życiem, a śmierć wielkim zyskiem, bo ufność złożyłeś w obietnicy Pana. Razem z Twoim mistrzem przybity do krzyża umarłeś dla świata i jego zmienności. Wejrzyj dzisiaj na nas i pomóż swym braciom dochować wierności łasce objawienia, przyjąć całym sercem radosną nowinę, że krew Jezusowa ludzi z Bogiem jedna. Z Tobą się korzymy przed Ojca mądrością i z Tobą wielbimy Syna, grzesznych Zbawcę. Przyzywamy Ducha, by wszystkich zjednoczył w Kościele Chrystusa jako Jego członki. Amen. Wiem, komu uwierzyłem i pewien jestem, że ma On moc zachować powierzone mi dobro aż do dnia sądu. Boże, mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia łaknąca wody. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami. Gdy myślę o Tobie na moim posłaniu i o Tobie rozważam w czasie moich czuwań, bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twych skrzydeł wołam radośnie. Do Ciebie lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wiem, komu uwierzyłem i pewien jestem, że ma On moc zachować powierzone mi dobro aż do dnia sądu. Wystarczy Ci mojej łaski, Pawle, moc bowiem w słabości się doskonali. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie, chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana, aniołowie Pańscy, błogosławcie Pana, niebiosa, błogosławcie Pana, wszelkie wody podniebne, błogosławcie Pana, wszystkie potęgi, błogosławcie Pana, słońce i księżycu, błogosławcie Pana, gwiazdy na niebie, błogosławcie Pana, deszcze i rosy, błogosławcie Pana, wszystkie wichry niebieskie, błogosławcie Pana, ogniu i żarze, błogosławcie Pana, upale i chłodzie, błogosławcie Pana, rosy i szrony, błogosławcie Pana, mrozy i zimna, błogosławcie Pana, lody i śniegi, błogosławcie Pana, dnie i noce, błogosławcie Pana, światło i ciemności, błogosławcie Pana, błyskawice i chmury. Niech ziemia błogosławi Pana, niech Go chwali i wywyższa na wieki. Błogosławcie Pana, góry i pagórki. Błogosławcie Pana, wszelkie rośliny na ziemi. Błogosławcie Pana, źródła wodne. Błogosławcie Pana, morza i rzeki. Błogosławcie Pana, wieloryby i morskie stworzenia. Błogosławcie Pana, wszystkie ptaki powietrzne. Błogosławcie Pana, dzikie zwierzęta i trzody. Błogosławcie Pana, synowie ludzcy. Błogosław Pana, Izraelu. Chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana, kapłani pańscy. Błogosławcie Pana, słudzy pańscy. Błogosławcie Pana duchy i dusze sprawiedliwych. Błogosławcie Pana święci i pokornego serca. Błogosławcie Pana Hananiaszu, Azariaszu i Miszaelu. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. Wystarczy Ci mojej łaski, Pawle, moc bowiem w słabości się doskonali. Dana mi łaska Boga nie okazała się daremna, lecz zawsze jest ze mną. Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują swym Królem. Niech imię Jego czczą tańcem, niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem. Niech święci cieszą się w chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, a miecz obosieczny w ich ręku, aby pomścić się na poganach i karę wymierzyć narodom, aby ich królów zakuć w kajdany, a dostojników w żelazne łańcuchy, aby się spełnił wydany na nich wyrok. To jest chwałą wszystkich świętych Jego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dana mi łaska Boga nie okazała się daremna, lecz zawsze jest ze mną. Ukazałem się Tobie po to, aby ustanowić Cię sługą i świadkiem tego, co zobaczyłeś i tego, co Ci objawię. Obronię Cię przed ludem i przed poganami, do których Cię posyłam, abyś otworzył im oczy i odwrócił od ciemności do światła, od władzy szatana do Boga, aby przez wiarę we mnie otrzymali odpuszczenie grzechów i dziedzictwo ze świętymi. Ty jesteś wybrany przez Boga, święty Pawle apostole. Ty jesteś wybrany przez Boga, święty Pawle apostole. Głosisz prawdę całemu światu, święty Pawle apostole. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Ty jesteś wybrany przez Boga, święty Pawle apostole. Wysławiajmy nawrócenie się świętego Pawła apostoła. On z prześladowcy stał się wybranym narzędziem Chrystusa. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów, dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wysławiajmy nawrócenie się świętego Pawła apostoła. On z prześladowcy stał się wybranym narzędziem Chrystusa. Posiadając niebieskie dziedzictwo otrzymane od apostołów, dzięki składajmy naszemu Ojcu za wszystkie Jego dary i wołajmy: chór apostołów wysławia Cię, Panie. Chwała Tobie, Panie, za stół ciała i krwi Chrystusa, który przekazali nam apostołowie, bo z Niego czerpiemy siłę i życie. Chór apostołów wysławia Cię, Panie. Chwała Tobie, Panie, za stół Twojego słowa, zastawiony dla nas przez apostołów, bo przy nim znajdujemy światło i radość. Chór apostołów wysławia Cię, Panie. Chwała Tobie, Panie, za Twój święty, zbudowany na fundamencie apostołów, Kościół, bo w nim stajemy się członkami jednego ciała. Chór apostołów wysławia Cię, Panie. Chwała Tobie, Panie, za sakramenty chrztu i pokuty, które powierzyłeś apostołom, bo przez nie oczyszczasz nas z wszystkich grzechów. Chór apostołów wysławia Cię, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, obchodzimy dzisiaj nawrócenie świętego Pawła apostoła, którego powołałeś do głoszenia dobrej nowiny wszystkim narodom. Spraw, abyśmy za jego przykładem dążyli do Ciebie i świadczyli wobec świata o prawdzie Twojej Ewangelii. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.